song badu akai apanta nilitum kelang red kelang ai lapen alang litum junel festival atum apan putani tum kelang plot penle la haya song nilitum song mate amepi nilitum kapadupon kali lalu lapen ke pudam lo tang te nilitum di kedamtang nilitum ningkan thomke brai siang bom nilitum apan la song apan paveder nang mate la song claim tabaret didi KKNA tum claim tabaret pu nangki pu dunji kali kedamtang ningkan thomke brai siang bom pen pustame aningkan wangta nilitum apan nilitum dhoromalong kali det atum pusitame nilitum pan nang kacerap nang cetudun bidi sore nang pidun mate akhia dat nang cepa ik donatum do bisaralam nilitum jongsi komane tirika matum pen pusitame mate dak central body didi KKNA central body ahin pen pusitame pini akerap kacho hang dam adlong an pusitame nilitum apan nang cerap nang cetudun bisaralam hu keceng ahut ke ASDC atum si politically perul ta political leader ASDC political leader atum ta nilitum apan nang cerap nang cetudun tu akhia dat nang cerap nang cetudun GBD sore nang pidun lapian ke nilitum aning nang kaparum dun alam leader atum pen nilitum long pon adun thu ke political na thu langdam te Congress party atum ta menang an MP MLA atum punon EM atum punon nilitum apan akerap nang cetudun do pen mai thayalong pastame chopa pulo tang te nilitum along nang dundun lapen non kikibom ilitum baching hon ake hai sar Dr. Tuliram Ronghang alangli pen pusitame nonpu arnita alangli nilitum didi KKNA atum alangli long kedam kerapa chohang ason an pusitame alangli nilitum pan nang rabdun bo lapen pudam lo tangte KCS keja abang pu atum sar Chandro Singpro alangli ta nilitum masong along didi KKNA song along nilitum along menang ananingkan penta nilitum hang chopapon pulonte alang li wangwa penilitum apan akiru nang pajir kaita nang litum payatum la an fruit lepin pen aningkan wang nang litum ke claim tek nang litum methang ajakong pen nang litum charjap tek pu akiru nang pajir je lapen ke alang lihin pen nang than te kang la hello je dhorom lapen jutang jubat dhoromalong pustame jutang jubat ko PC nang litum ke claim pon mema ko an sinang litum ba cepa ok pon mema la an ke cepa ok pon tu nang litum claim pon nangji atheke soar lu atum la hai ke claim pon aja kong du pu pen nilitum aphan than nang pare te kang la si la song bong epine bisaralam jambelia thon ko pia hormuma lapian jambelia thon AG somji pulo tangte koson si ke som nang jima halahaya wo pinene lahai ki bi ka pardon aron lahai ta nilitum phan thanang pare te kang si nilitum ni marlia hin pen hu ladang nang litum theklongji nilitum ni marlia hin pen si nilitum halata ke sompon lo lahai ta alang li pen ta nilitum phan bidi sore ni pidun pichoklim ji akang thim song mate itum jutang pachoklim ji phan alang li ta nilitum han bidi sore nang pidun laan chota kalilang mai thayalong puhu karwak aron anta alang li nilitum phanang pakeng tekang nang than tekang je pinso sarmar tum phan ponde puhu ke erarwak non so risumara tum phan mate puhu ke lok se arwak nang ji penang litum soar lu atum ke mai thayalong an sitame nang litum man penga chipi ke puhu ke er ke charwak dedri lake so pinso tuma phan se arwak nang ji nang litum soar lu tum ke be khonjari tela puhu pe sarpia puhu pine hen lahai si arbak nangji puta alangli pensi nilitum malong la song maybe ahut nang kidun nang ke than te kang pensi hala so aning kan pen non pu arni anke nilitum alangli jutang jubat lahai ke claim ke dam nangji abidi sore nang ke than pensi nilitum non pu arni ta claim pon bom lo la siladak ke dam tang anang bong ke nilitum didi KKNA atum ke thaya phan nilitum karkan mate alang litum phan kapasik sak dun pu ke nilitum chethek long de pinlang
lapen ke lancho takalilang KCS satum pen ke nangli tum teknologi la pining ke la ke pining a phan lo ho la pining a program a lo lage la dakta jo nilitum karbi la so asong along ke nilitum mei pia hut ke karbi ajutang jubat ke kan pilun ebong oyalun tang ho kupine kachepate ke kanta nim sukirum tang ho ritnong chingdi tang ho lingpum sokchon tang ho pu lahaya ke kan kachepate apadu pon la pen lun kachepate karbia lun barim ta kachepate la son apadu pon lahaya long ta KCS satum phansi nilitum chopha pon kangsai athe ke judge ke alang litum men sinang ke dudun lasi pining ta jo KCS pen bang hini do Central Committee an natumpen lakang sai pining dan nilitung acepati lingkum sokchon ke kanduji lasu acepati longkang sai ke alang litum pansi nilitum ke hangpon lasi nilitum aphan alang litum akerap thepik lapen non anta nilitum aphan nang kerap dun di moral support lahai non puta dobo lapen ke mupen kerap ke pulong mitum sorlo tumaphan bidi sore jakong horang nang kipidun along ke aprang ahut ke KNCA tumta song ni tum seng mirak rak ahut ke KNCA tumta nilitum chohang lo tang tewang rak hala simarong hangpi lapen Helen terang pi lapen alang litum mari sangho tum wangpo nilitum aphan nang kiro tekang mate suar lu atu majakong poson si kidu ke thang nang jima tum suar lu tum hem me thang pen hong anta